اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Takheun doa. Peue doa takheun? اللهم إني أصبحت لا أستطيع دفع ما أكره ولا أملك ما أرجو، أصبحت مرتهنا بعملي وأصبح أمري بيد غيري فلا فقير أفقر مني. اللهم لا تشمت بي عدوي وتسوء بي صديقي ولا تجعل مصيبتي في ديني ودنياي ولا تجعل الدنيا أكبر همي ولا مبلغ أملي ولا تسلط على ما لم يرحمني يرحمني إنك غفور رحيم. اللهم إني أعوذ بك من الذنوب التي تزيل بها النعم، وأعوذ بك من الذنوب التي توجب بها النقم. Ya. Inoe sana. Nah, inoe na. Nyan doa lheueh seumayang sunat Isyraq. Nyoe ho na arti jih. Nyan bari kamoe. Ya, keu makna kamoe bari. Artinya, hai Tuhanku, bahwasanya aku pada waktu pagi-pagi ini tiada kuasa menolakkan barang yang aku benci akan dia, dan tiada aku memiliki manfaat yang aku harap akan dia. Adalah aku berpagi-pagi padahal terkaya ia dengan amalku. Dan pagi-pagi ini pekerjaanku dengan kudrah tangan yang lain daripada aku, maka tiada yang papa yang lebih papa daripada aku. Hai Tuhanku, jangan Engkau jadikan kesukaan akan seteruku dengan kedua, denganku, dengan kedukaanku. Dan jangan Engkau jahatkan dengan daku kekasihku. Dan jangan Engkau jadikan balaku dan kesusahanku di dalam agamaku dan dalam duniaku. Dan jangan Engkau jadikan bala dan siksa akan daku dalam akhirat, dan jangan Engkau jadikan dunia yang sebesar-besar citaku, dan tiada sampai pengetahuanku, dan jangan Engkau kuasa atasku akan orang yang tiada kasihani akan daku, karena bahwasanya Engkau yang mengampuni dan mengasihani akan daku. Hai Tuhanku, bahwasanya aku meminta pelihara dengan Dikau daripada dosa yang hilang dengan dia segala nikmat, dan aku meminta peliharakan dengan Dikau daripada dosa yang melazimkan dengan dia siksa. Ha, nyan makna nak keumpayang dia pun makna. Takheun ngon bahasa Arab, yuk, kan? Allahumma, nyan di seumayang dua boh rakaat sunat Isyraq. Oh, meunyo han jeuet ayat lheueh Fatihah, Fatihah tok pih jeuet. Nyang na jeuet nyang waladdallin teugai. Hari nyan. Nah, han jeuet ayat lheueh Fatihah geupeugah tanyoe. Oh, leubeh gét beuna teuga ayat. Meunyo han jeuet teuka. Nyang keu Qul ya kafirun ju. Rakaat pertama Qul ya kafirun, rakaat kedua Qul huwallahu ahad. Ha. Nyan takheun doa. Allahumma inni asbahtu la astati'u daf'a ma ukrihu. Nah. Bahwa sungguh lôn, nyan makna taboh uroe tu. Ulôn meusuboh-suboh, ulôn meupagi-pagi, hana lôn sanggob untuk menolak barang nyang ulôn benci. Tanyoe ata nyang tabenci, hai tatulak. Maka tamohon bak Allah, ubek roh tapeubuet ata nyang tabenci nyan. Wala amliku ma arju, hana lôn milék akan barang nyang lôn harab. Itanyoe óh watée lheueh tabeudôh suboh cukôp le peungharapan. Tapi ata nyang harab nyan han tamilék itanyoe. Taharab jeuet barang gapeue. Tapi meunyo Allah hana geupeutrok, han trok cit. Tanyoe ban suboh jaga teungoh teuh dak jeuet beuna itamong péng 100 ribée siuroe. Tapi nyan hayalan mandum, harapan. Maka tamohon bak Allah, Allah, ilôn han ilôn milék ata nyang lôn harab. Harapan paih le deh Allah. Ha, harapan tanyoe teucok uroe, beuna ureuëng bloe, eungkôt-eungkôt mangat. Watée seupôt, beuna surée-surée apa, meusat beuraya, nyan keuh harapan teuh. Tapi han trok. Walau keudeh suami teuh kaya, meunyo Allah hana neupeutrok, han trok. Keuneuk bloe surée, roh lé eungkôt biléh. Hah? Nyang deuh bak mata biléh raya. Hai tamilék dia. Nya. Ka. Asbahtu murtahinan bi amali. Ulôn meusuboh-suboh ha keuadaan lôn itu nyang meuborok deungon amal lôn. Tanyoe ban tajaga suboh, nyan borok geutanyoe ngon buet teuh. Amal, arti jih ibadah. Arti jih droe teuh ka geupeuudeb lé Allah sehingga ék tabeudôh suboh. Nyan jaminan tanyoe beuna taibadat. Nya, bang bugai nyoe. Wa asbahu amri biyadi ghairi fala faqir afqaru minni. Ulôn meusuboh-suboh akan urusan lôn. Ulôn jadi, maknanya. Dan ulôn jadi akan urusan lôn deungon keukuasaan seulaén lôn, maka hana fakir nyang leubeh fakir nibak lôn. Wa asbahu amri biyadi ghairi fala faqira afqaru minni. Ulôn jadi akan urusan lôn deungon jaroe seulaén lôn, maka hana fakir nyang leubeh fakir nibak daku. Nah, ya, nyan ban cara jih. Yo, yo. Lheueh nyan tameudoa lom. Ilôn ka lôn jadikan urusan lôn nyoe bak ureuëng laén. Arti jih urusan nyoe tanyoe ka teuseurah bak gob. Urusan droe teuh. Nyan makna wa asbahu, ulôn jadi urusan lôn nyoe bak jaroe nyang kon tanyoe. Bisa jadi bak ureuëng laén. Nah, maka nyang hana nyang leubeh fakir, itu nyang leubeh fakir nibak lôn. Lheueh nyan tamohon bak Allah, lôn ya Allah leubeh fakir lôn ketimbang ureuëng laén. Hana lam gampông nyoe nyang leubeh fakir ya Allah, nyang fakir nyang keu nyan lôn. Lheueh nyan, Allahumma la tusmit, Allahumma la tusmit bi udwi. Ya Allah, ya Tuhanku, bék dikerasi denganku akan oleh akan musuhku. Udwi. Lheueh nyan tamohon lom bak Allah, "Ya Allah, bék sagai-sagai neukeurasi lôn nyoe ngon musoh." Nyan bék. Tanyoe na ureuëng nyang bersebelahan, ataupun na ureuëng nyang hana gét pandangan, neubi ya Allah musoh nyan beujinak ngon tanyoe. Wa tasa'u bi sadiqi, bék engkau peubrok deungon lôn akan kawanku. Bék tanyoe tameudoa lom bak Allah, musoh bék jeuet keu lawan, dan ngon pun bék jeuet keu brok. Tanyoe tameungon-meungon ju, kadang ngon-ngon nyan jeuet keu malapetaka. Ngon tukang peungeut, ngon tukang peugah geutanyoe watée hana paih lé pikeran lé. Maka tamohon bak Allah, "Ya Allah, ngon lôn ka lôn meungon, bék ngon-ngon nyan, ya Allah, jeuet keu brok lôn." Nyang peubrok keu ngon, hai tupat keuleumahan tanyoe. Kareuna watée tameungon tanyoe beuleubihan. Meutapeugah ubena rahsia. Oh, tapeugah tanyoe rahsia, iroe keunan. Bak rueng ku na cabok jameun lé puléh-puléh. Bak urang pha ku na parot bie raya. Watée beungéh mipeugah dak nyan. Até maju ngon tinang nyan. Nyan bak rueng ih, ubé bah nonda parot. Soe peugah meunyoe kon ngon. Maka tamohon bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, bék neupeubrok lôn, ya Allah, ngon seubab ngon lôn." Nyan. "Wala taj'al musibati fi dini wa dunyaya." Ya Allah, ya Tuhanku, bék neujadikan akan musibah pada agama lôn dan dunya lôn. Lheueh nyan tamohon lom bak Allah. Nyan lheueh seumayang Isyraq bunoe. Ya Allah, bék neupeugét musibah bak agama lôn. Dan meunan cit bék jeuet keu musibah bak donya lôn. Kareuna leubeh rayeuk musibah nyan musibah bak agama. Roh tamurtad, roh taibadat, nyan musibah paleng rayeuk. Nyang geupeugah ideh, saba nyang paleng rayeuk, saba nibak maksiat. Igoe buka aurat, tanyoe han teutem. Igoe peurulan beubaih, tanyoe han teutem. Igoe tinggai seumayang, tanyoe han teutem. Pokok jih, saba nyang paleng rayeuk, nyang keu treun maksiat. Man tasaba dari fitnah gob, tasaba dari caci maki gob, na phala cit. Tapi phala nyang paleng rayeuk lom, tasaba harôh tatem peubuet maksiat. Kareuna meunyoe tasaba bak maksiat, hék teuh cit. Hék teuh. Tanyoe ka troh ngon teuh, reuncana keuneuk peugah-peugah keu gob. Ubék roh tasambong geutanyoe. Ka jikoh hék bak tapeutheun. Mukham-kham bak tapeutheun. Kupeugah ubék, kujaweueb ubék. Ya, tatheun teuk harôh, nyan jikula pahala. Maka tamohon bak Allah, "Ya Allah, bék neubi musibah bak agamaku." Arti bék roh lam agama sesat dan bék roh geutanyoe dalam buet nyang hana manfaat. Wa dunyaya, ya Allah, bék neumusibah bak donya lôn. Nyan lagée geubi corona lagée nyan. Nyan soe kirém? Allah. Hah? Allah Taala nyang jok corona geutanyoe. Kon meuto. Hah? Corona. Ha, maka daerah gob ka meunitiep nyan ngon wakul ja. Mai tanyoe inoe nak payah tiep mungken ureuëng mamplang kon ka kekar-kekar mandum, sehat-sehat mandum. Lucu meunyoe tiep keucamatan gob iplueng keunoe. Nya, kukai lôn bék brat that tiep ideh. Ya, gob iplueng keunoe. Nah, ya. Nyan pane na urusan teungku, ah. Itu peulalai teungku, teungku han pakai aku wakul ja. Tang watée keunong peunyakét teungku tok. Kah? Ya. Wai lôn pun pakai meunan keudeh. Ya, troh ureuëng, ya pakai geutanyoe nyan upah tiga. Nyan. Ha. Nyang maka tamohon, ya Allah, bék neubi bala lam agama lôn dan bak donya lôn. Ya, karena bak donya geutanyoe bék keunong musibah sapeue. Bék geubi cobaan sakét, bék geubi cobaan bak hareuta, bék keunong peungeuet inoe, keunong peungeuet ideh, keunong bala wabah corona lagée peugah bunoe, wabah nyan, wabah dunia. Nyan ka merajalela, di Indonesia mantong padum droe ka, 300 droe lé ka keunong. 300 leubeh, 30 droe ka meuninggai, 17 droe ka puléh. Keulam bak TV, seluruh dunia 10 ribée leubeh ka ureuëng nyang meuninggai gara-gara corona. Di Itali 3400, melampaui daripada sumber corona di Cina. Cina, sumber corona di Cina, tapi nyang le keunong meuninggai Itali. Sedangkan masyarakat Eropa nyoe, masyarakat pelancong, awét-awét keudroe, jak u Sabang, jak keunoe. Ipuwoe teuh ata nyan wabah. Nyoe meunyoe merajalela treb teujangkit wabah nyoe, enteuk jeuet keu wabah ekonomi teuma. Takam dah ureuëng kayée. Nah, keu jinoe bék le that jeuet teuka. Hah? Nyang keuneuk, nyang peue keu ukeue alamat nyan ada doh. Ya. Maka tanyoe tateupeue segala aspek kehidupan nyang geubi nyoe mandum buet Allah. Meunyoe ka tameungerti tanyoe ureuëng beriman nyang bi Allah, maka tanyoe tamohon bak Allah, Allah nyang peupinah. Maka beuleu taseumayang, bukon tabaca kunut, kunut nazilah. Beuleu takheun wa qul jaa. Jameun ka lheueh geubi lé Allah keu ureuëng tanyoe taun. Nyan nek tanyoe peugah jameun. Teungoh geutanom sagoe nyoe, meuninggai sagoe jih. Geuleu kubu masal jameun. Kah? Ngon peue geutiyeub, vaksin hana watée nyan. Antibakteri untuk anti wabah watée taôn, hana cit. Ngon peue? Wa qul ja. Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Plueng keudroe teuh gadôh. Nyan, kah? Lagée nyan bahaya. Hah? Iya? Ha, watée seumayang. Watée seumayang, watée terakhir. Nyan hana tuboh. Hah? Hana tuboh dak seumayang Jumat, seumayang leuhô, jeuet cit. Qunut nazilah. Nyan, ban. Ha. Nyang ka troh bak tanyoe keunoe. Nyan keuh bék neumeungon-meungon lé ngon awak asing, awak woe luwa nanggroe. Nyang bak-bak Cina bék lé neubloe. Hah? Ha. Ha. Hai ka beungéh keu Cina. Hah? Wabah. Hai meunyoe jok péng nak cok ju. Nah. Ka. Sambungan doa lom tanyoe. Wala taj'al dunya akbar hammi. Dan bék engkau jadi akan donya akan nyang leubeh rayeuk gundah lôn. Ha. Itanyoe bék tapeugét donya nyoe, ya Allah, bék geujadikan donya nyoe rayeuk gundah. Meunoe maksud peugah nyoe. Itanyoe beugeuyue gundah droe bak ibadat. Tapi meunyoe hana donya, nyoe hana geubi peurayeuk gundah, susah. Meuseu aneuk geutanyoe cuntoh. Ijih seumayang yakin, nyan hana cit péng. Nyan bék susah teuh. Karena leubeh rayeuk nilai akhirat ketimbang nilai donya. Itanyoe meunoe, leubeh susah teuh aneuk nyang berhasil walau hana seumayang. Nyan berarti tanyoe ka tapeurayeuk keugundahan donya ketimbang keugundahan akhirat. Ya beuet keudroe aneuk geutanyoe, seumayang keudroe, yakin saleh. Ya han item cit mita péng. Ya hana meusen. Nyan tanyoe bék gundah. Kiban cit nyang penting na taat. Jadi, meunyoe apabila seubaliknya itu pemikiran teuh, berarti ka rayeuk gundah donya. Ban taeu suami geutanyoe geutem jak jamaah, geutem seumayang, geu akai saleh, ya hana eungkot hai geubloe sagai. Nyoe bék susah na, taeu suami lam musala, geumeuratéb, geumeuzikir, geujamaah, gai keu göt. Saleh geulom tadok di mangga meupupae dan. Nyan keuh nyan nyang terbaik suami nyang troh bak tanyoe. Mah na péng geuh, ka kana geuh deh. Hah? Tateunteuek puasa rajab keudroe teuh. Bang peugah lé lakoe teuh nyoe hai mati nyak singoh beungoh hana kubloe eungkot. Hana breueh, hana peue juk bang dah lé geupeugah teungku kok rayeuk pahala singoh tapuasa. Puasa mantong. Puasa mantong bak rumoh nan suami puasa, peurumoh puasa. Jadi rot nan kajian tanyoe teuhadab ureuëng bék rayeuk that harapan bak manusia keugundahan donya. Maka tameudoa. Ya? Nya, bék nampak peuduek gundah. Ya. Wala mubaligha amali. Ya. Dan meunan cit, bék engkau jadi akan donya, akan mubalaghah amal lôn. Ilmiah, ya. Oh. Hah? Mablagha. Oh, jeuet cit. Wala mablagha. Boleh ilmiah. Amali pun ilmiah. Oh, kata dah. Ilmiah betul, eh? Aduwi. Ha, aduwun. Aduwi. Aduwi. Oh, jeuet cit. La tusmit bi aduwi. Ha, jeuet cit. Ha? Ha, muduwi. Man ladôm adawa. Aduwi, ya. Jeuet cit. Ha, ban. Nyan. Ka. Nyan, wala mablagha ilmi, dan tidak mubalaghah ilmiku. Wala tusallit alayya Wala tusallit ala man lam yarhamani. Ha, nyoe payah tahu makna lé, ya. Ha. Jadi, kok peugah bunoe, amalku dan pagi ini pekerjaanku dan kudrah tangan yang lain daripadaku, maka tiada yang papa lebih papa daripada aku. Hai Tuhanku, jangan Engkau jadikan kesukaan akan seteru dengan kedukaanku, dan jangan Engkau jahatkan dengan daku kekasihku, dan jangan Engkau jadikan bala dan kesusahanku lah agamaku dan duniaku, dan jangan Engkau jadikan bala dan siksa akan aku lah akhirat, dan jangan Engkau jadikan dunia yang sebesar citaku, dan tiada sampai pengetahuanku. Ha. Nyan mablagha jeuet, mubaligha jeuet cit. Ha? Ha, ilmi, ya. Karena nyan kon teumpat. Wala mubaligha ilmi. Nah, dan hana nyang peusampai ileumèe lôn. Ha? Wala mubaligha tu. Wala mubaligha ilmi, dan hana nyang peusampai ilmiku. Tanyoe hana nyang peutrok ileumèe teuh, nyang peutrok Allah. Ha. Dan jangan Engkau kuasa atasku akan orang yang tiada kasihani. Oh, kon ala man, alayya. Beutôi, ya. Wala tusallit alayya man lam yarhamani. Ya. Man lam yarhamuni. Oh, hana bri patah. Wala tusallit alayya man lam yarhamuni. Ha? Man la yarhamuni. Kon lam, hai. Eh? Ha. Nyang beutôi alayya. Wala tusallit alayya man la yarhamuni. Dan jangan Engkau keurasi di ateuehku akan siman nyang hana sayang ia akan daku. Nah. Lheueh nyan tamohon lom bak Allah, "Ya Allah, bèk ureueng nyang hana sayang keu lôn, bèk sampai sakét até lôn." Mana lam tusallit. Bèk ya buet brok keu tanyoe. Man lam yarhamuni nyoe, man lam yarhamuni nyoe, ureueng nyang hana sayang keu tanyoe. Tamohon bak Allah, bèk ureueng nyang han tem sayang keu tanyoe, bèk sampai jak peubuet jahat keu tanyoe. Ya, jak boh riyeuen teuh, jak koh peugeu teuh, jak tiek lam rumoh teuh. Lagèe tanyoe hana seunang teuh, alasan hana tajak meulasah. Ureueng jameun kok meunan, linto barô hana jak meulasah, ya boh riyeuen geuh. Oh, peue jak boh, peue jak meulasah blah midu? Ha? Ya. Ka. Innaka ghafurur rahim. Bahwa sungguh Engkau, ya Allah, Maha Pengampun lagi nyang kasih sayang. Allahumma inni a'udzubika minaz dzunubil lati tuzilu bihin ni'ama. Nah. Ya Allah, ya Tuhanku, bahwa sungguh lôn, lôn lindong deungon Engkau nibak dosa allati, nyang Engkau peuhilang deungon dosa akan nikmat. Nah. Lheueh nyan tamohon lom bak Allah, tameulindong lom bak Allah lé geutanyoe, bèk sampai roh tapeubuet dosa, ngon dosa nyan gadôh nikmat teuh. Kareuna geutanyoe nyoe geupeurintah lé Allah untuk ibadat. Ibadat nyan lé geutanyoe kareuna pakon nikmat Allah kok le ka geubi. Man meunyoe ka geubi nikmat Allah keu geutanyoe, geutanyoe beusyukur. Makna syukur, taibadat, tapeubuet lagèe geupeurintah lé Allah. Meutapeubuet dosa, ban tapeubuet dosa geutanyoe, nikmat nyang geubi geucabot. Maka tamohon bak Allah, "Ya Allah, bèk roh lôn peubuet dosa, nyang dosa nyan gadôh nikmat." Geutanyoe watèe geubi aki teuh, kon tajak beuet. Tajak u glé keudroe teuh, jak u blang keudroe, tajak keunoe, tajak keudeh keudroe teuh. Nyan kon nikmat geubi aki. Tapi geubi aki kon untuk ibadat, maka geucabot teuh nikmat aki. Nyan tamohon bak Allah bèk roh tameudosa ngon aki nyan. Kareuna ngon dosa bak aki geucabot nikmat aki. Ya. Lheueh nyan seuhat. Geubi seuhat lé Allah nikmat. Ho geubi seuhat nyan tujuan untuk ibadah. Tapi han tagunakan seuhat ubak ibadah, geucok pulang seuhat. Ya, nyan meunan nikmat. Geutanyoe jok Honda keu aneuk teuh. Takheun bak aneuk nyoe paih honda nyak saboh, jiseumpok jak beuet. Teurimong jak sikula. Ban meurumpok honda taeu, balap-balap teuliek keudroe. Balap keunoe plueng awak inong keudroe ngon honda tanyoe bi. Han tacok pulang. Tacok pulang sakét até, teuhek tabloe honda, ipakèk honda kon bak nyang tayue tanyoe. Meunan cit Allah geubri nikmat keu geutanyoe, tapi ngon nikmat Allah tameudosa, maka geucabot nikmat. Geubri hareuta geuyue meuseudeukah, tapi han tatheun, geucok nikmat hareuta. Nah, maka tamohon bak Allah. Wa a'udzu bika minaz dzunubi allati tujibu bihal niqama. Ulôn lindong deungon Engkau nibak dosa allati nyang Kau peuwajéb deungon dosa akan siksaan. Nyang baréh jih. Maka tamohon lom bak Allah, geutanyoe bék roh tapeubuet dosa, ngon dosa nyan Allah geupeuwajéb siksaan geutanyoe. Meunyoe ni'ama, yaitu nikmat, meunyoe niqama peudih, nyang ka balah dua. Ni'ama nikmat, niqama peudih, bala. Maka tamohon bak Allah, "Ya Allah, lôn lindong bak Droe bék neubi dosa nyang dosa nyan jeuet keu gadôh peue kheun gadôh nikmat, dan bék tapeubuet-buet nyang jeuet keu dosa nyang dosa nyan peue kheun keunong bala." Nyan. Oh, bina. Nyan. Ha. Nyan ka abéh, doa tanyoe ka abéh nyan. Arti lé takheun tanyoe. Ha? Ya, nyang keunoe lom ju, uri Uyub. Baréh nyang tujoh uri Uyub. Dan lagi kata Surudi, sunat pula, kemudian daripada dua rakaat yang pertama, kemudian daripada Fatihah, Qul a'udzu birabbil falaq. Nyan, geulôn peugah bunoe. Oi, tanyoe hanjeuet lheueh Fatihah hanjeuet ayat laén. Nyang jeuet teuh, "Qul a'udzu birabbil falaq." Ka geuhnyan dikheun lheueh Fatihah. Nyan bak sunat seumayang Isyraq bunoe. Dan pada rakaat yang kedua, kemudian daripada Fatihah, "Qul a'udzu birabbin nas." Rakaat kedua nyan dikheun bak lheueh Fatihah. Dan adalah seumayang yang kedua rakaat ini karena meminta peliharaan dengan Allah Ta'ala daripada kejahatan dalam harinya dan malamnya, dan sunat dibaca bak rakaat ini akan doa itu. Ya. Ha. Dan meunan cit tanyoe, lheueh taseumayang geutanyoe, kana talakée amphon bak Allah bék roh lam keujahatan bak uroe nyan dan bak malam nyan, sunat geutanyoe tabaca lom doa lheueh seumayang nyan. Peue lom doa? Allahumma inni a'udzu bismika, bismikal a'zam, wa bi kalimatika tammati min syarri azabika wa syarri ibadika. Wa a'udzu bika bismikal a'zam wa bi kalimatika tammati min syarri syaitanir rajim. Wa a'udzu bismikal a'zam wa bi kalimatikal tammati min syarri ma yajri fil laili wan nahar. Anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil azim. Nyan doa tasambong lom lheueh seumayang dua rakaat bunoe. Ya. Ya. Artinya, hai Tuhanku, bahwasanya aku meminta peliharakan dengan nama-Mu yang amat besar dan dengan kalimah-Mu yang sempurna daripada kejahatan siksa-Mu dan daripada kejahatan hamba-Mu. Nah, nanti tapeumakna lagée bunoe lom. Dan lagi aku meminta peliharakan pula dengan nama-Mu yang maha besar, dan kalimah-Mu yang sempurna daripada kejahatan syaitan yang kena rajam. Dan aku meminta peliharakan pula dengan nama-Mu yang lebih besar dan kalimah-Mu yang sempurna daripada kejahatan yang berlaku dengan dia malam dan siang. Karena bahwasanya Tuhanku itu tiada Tuhan, hanya Allah ialah yang atasnya aku menyerahkan diri dan berpegang atasnya. Dan Engkau Tuhan Arasy yang Maha Besar, dan lagi. Ya, nyan makna saat nyoe. Meunyoe moh baréh, neusimak beugöt. Nah, takheun lom bak saat nyoe. Allahumma inni a'udzu bismikal a'zam. Ya Allah, ya Tuhanku, bahwa sungguh lôn, lôn lindong deungon nama Engkau nyang rayeuk. Nyan makna lôn bôh. Hah? Kon makna bahasa Indonesia. Wa bi kalimatikat tammati min syarri azabika. Dan deungon kalimah Engkau nyang sempurna daripada keburukan azab Engkau. Tamohon bak Allah, deungon beureukat nama Allah nyang rayeuk, beureukat deungon kalimah Allah nyang sempurna, i tanyoe bèk rôh ipeukaru lé keuburukan syaitan. Wa syarri ibadika, dan keuburukan hamba Engkau. Bèk rôh ipeusakét lé manusia. Nyang peurtama, tameulakèe tanyoe bèk ipeukaru lé syaitan. Nyang keudua, tameulakèe bak Allah bèk ipeukaru lé hamba Allah. Karena tantangan tanyoe beuribadah ka meucéh syaitan. Hamba Allah nyan teumasok tantangan jih. Maka tamohon bak Allah, teumasok tanyoe bèk ipeukaru lé syaitan dan bèk ipeukaru lé manusia. Hai kiban syaitan, syaitan igoda teuh, bèk rôh taseumayang, bèk rôh taibadat. Man syaitan tanyoe seulamat teuh han igoda, kadang igoda lé ureueng. Ban tajak beuet tanyoe, ikheun ingat ku kajak keudeh sijalong siat. Nyoe kajak keudeh na péng 70 bak kawoe. Taseumike teuk nyoe kujak. Kujak bak beuet hana péng, kujak sajan ngon na péng. Nyan soe peungot, kon syaitan ngon teuh. Maka tamohon bak Allah tanyoe, syaitan bèk keunong peungot teuh, dan meunan cit bak hamba Allah, droeneuh ya Allah bèk keunong peungot. Bèk igoda teuh. Karena tantangan geupeugah lam tauhid, lam tasawuf, ka meucéh syaitan, teumasok manusia. Nggih, ka geupiléh ngon idéh. Geupiléh ngon, karena bak ngon nyoe teumasok peungeurak tanyoe rôh taibadat. Kiban nyang ngon meunan tanyoe peubuet. Lagèe ureueng kuat mupat, ka hana ngon, hana kuat mupat. Hana ngon, ngon peundiam. Maka ureueng mupat, geumeungon sabe-sabe mupat geuh. Sabe-sabe micam geuh. Dan geuduek peuet geuh, nyan ban peuet nyan saboh tingkat mandum. Meunyoe geumeungon ngon ureueng peundiam nyang hana peugah gob jih, hana likot sombong. Ureueng ceumeucue, sabe ceumeucue. Ureueng meujudi, sabe meujudi. Ureueng kuat meucewek, sabe kuat meucewek geuduek. Dôh geupeugah lagèe nyang pat tamita ureueng inong barô. Hah? Gadôh geupeugah lé ureueng meubuntot, pat tabloe buntot. Maka tamohon bak Allah geutanyoe bèk ipeungot lé syaitan, bèk ipeungot lé hamba Allah. Nyan, ya. Nyan pertama. Wa a'udzu bismikal a'zam wa bi kalimatikat tammati min syarri syaitanir rajim. Ulôn lindong deungon nama Engkau nyang rayeuk, deungon kalimat Engkau nyang sempurna, nibak keuburukan syaitan nyang keunong rajam. Wa a'udzu bismikal a'zam wa bi kalimatikat tammati min syarri ma yajri bihil lailu wan nahar. Ulôn meulindong deungon nama Engkau nyang rayeuk dan deungon kalimat Engkau nyang sempurna, nibak keuburukan barang nyang beurlaku deungon barang oleh malam dan hari. Nyan baré jih. Yajri bihil lailu wan nahar. Nah. Lheueh nyan tamohon lom bak Allah ngon nama Allah nyang rayeuk, dan meunan cit tamohon bak Allah deungon kalimat nyang sempurna, geutanyoe bèk rôh keuburukan nyang ijak malam ngon ijak uroe. Meuseu malam ka beurlaku, geutanyoe keuburukan lam malam nyan bèk rôh tapeubuet keusalahan. Ka watèe uroe, lam uroe nyan bèk rôh tapeubuet salah. Maka tamohon geutanyoe setiap malam, setiap hari, tanyoe bèk rôh lam keuburukan. Nah. Anta Rabbi, bermula Engkau itu Po lôn. La ilaha illa anta alaika tawakkaltu. Hana Tuhan keucuali Engkau, di ateueh Engkau ulôn tawakal. Geutanyoe mandum tawakal keu Allah, seurah diri bak Allah. Tanyoe meunyoe taseurah diri bak Allah, maka peue mantong nyang na bak Allah geujok geutanyoe. Geutanyoe peue tugaih teuh, seurah diri. Lagée tanyoe ureuëng barô, tanyoe ureuëng inong, peurumoh. Geutanyoe tugaih tanyoe peurumoh taslim keu suami. Taslim nyan seurah diri keu suami. Maka lé peurumoh ka itaslim peunoh keu suami, lé suami geujok nafakah. Meunyoe peurumoh hana taslim nusyuz, han seurah diri keu suami, nyan beurati lé suami hana wajéb jok nafakah. Breueh hana wajéb, eungkot hana wajéb jok, beudak hana wajéb jok. Pokok jih nyang wajéb jok teuh suami, meunyoe hana taslim han geujok. Geutanyoe hamba Allah taslim droe keu Allah. Meunyoe taseurah diri keu Allah, maka lé Allah geubi. Pakon han geubi? Kareuna hana taseurah diri. Ka hana yakin tanyoe teuh taseurah diri Allah bi makanan, nyang yakin gara-gara tanyoe mita. Maka han geubi kah? Ma aulia Allah pakon hana geumita rezeki? Ingat nyan hana geupike laén nyang jok Allah. Kareuna meunyoe aulia Allah lagée nyan, geuanggab laju nyang peutroe nyoe Allah. Allah meunyoe geupeutroe ureuëng hana meucéh makanan, teumasok geupeutroe ngon kalimah juga. Keunan aulia Allah geumeuratéb keudroe hana deuk-deuk, geupeutroe rot nan. Geutanyoe han troe deungon meuratéb. Kareuna hana habéh taseurah diri keu Allah. Di neumeuratéb laju deuk nyoe. Lheueh tameuratéb deuk teuh. Takheun bak ureuëng lheueh kumeuratéb 1000 goe. Kacok ié keunoe, tahék kok meuratéb. Tapi aulia Allah hana, geuseurah diri peunoh keu Allah. Nyang keuh geutanyoe peurumoh taseurah diri droe teuh keu suami teuh, nyan lé lakoe cit ka geujok nafakah. Nyan seucara huköm, man na suami hana geujok, nyan hana ukuran jih. Nyan, lagée ureuëng jieb ié kreueh. Ié kreueh, ié arak, tajép mabök. Man na ureuëng geujép han mabök, peue han reueh, peue tareueh. Nyang seucara aturan agama, ureuëng peurumoh meunyoe ka geutaslim peunoh keu suami, suami wajéb jok nafakah. Hana jok dosa, bék neuakeh lakoe lôn hantom geujok. Seucara huköm kiban. Maka taslim, seurah diri. Nyoe meunan cit tanyoe, seurah diri bak Allah. Nah. Wa anta rabbul arsyil azim. Droeneuh ya Allah, Po Aras nyang rayeuk. Nah. Lam doa terakhir, Droeneuh ya Allah, Po Aras. Nyoe kon makna geujak seubut Allah nyang milék aras tok-tok, laén ata ureuëng laén kon. Ya? Aras nyang paleng keuajaiban neupeugah lé Allah, tapi nyan Po teutab Allah, hana laén. Itu dalam phon, peue aras nyoe, Allah tok aras geumiliki, nyoe kon. Ha? Laén-laén mandum ata Allah. Nah. Ka. Nyan ka bri doa nyan.